Asini roha madihamu do dame. Sian debata ama do sian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita sadukna. Salam merdeka. Huria nahina holongan. Tatangihon ma hatani debata. Ima janita pertangyangan mingguon. Di enet sian turpuk epistel minggu 27 Agustus 2026. Tersurat di Amos bidu 5 ayat 24 Sahrodi ayat 27 ujahama dihita saluhna. Jadi margiling-giling ma songon ayat uhumi jala hati goran songo sungai naso olo marsik. Tung adong ma akapelean si potongon do si panganon di pasahat tamu tuau di halongonan saliling 40 tahun hamu ale pinopar ni Israel atong usungo muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna tole bitang ni bebata muna akka nabi nahen muna di hamu. Jadi togoku mahamu tarbuang dau salku sian Damaskus ninna Jahoba debata sebaot guarna. Huria nahina holongan tongon depe bangsota Indonesia on sedang merayakan dirgahayu kemerdekaan RI 81. Jalan luar biasa do euforia nih rakyat Indonesia untuk memeriahkan ulang tahun kemerdekaan on. Alai saya studinai adong nahu pamanat akamang do inang. Jalan menarik doi menurutku bahwa HUT RI 81 mengusung tema Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Wow, luar biasa tema yang ditutuhon ni pamaretata kamang luinang. Dan itu benar-benar keren kedengaran. Boha menurut tamu kamang luinang. Molo menurutku luar biasa rubah tema kemerdekaan 81. Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Alana hira mirip tusido namasa di bangsa Israel di zaman ni panuirang Amos na diturpuk jami tau. Memang benar bahwa bangsa Israel dibawa ke pemimpinan Raja Yorebeam sedang jaya-jayanya. Mereka mengalami kemakmuran dan mengalami berbagai kemajuan di banyak bidang, termasuk di bidang keagamaan. Maju do parugamo on nasida, ringgas-ringgas bangsoi laho patupa peribadahan, burju nasida, pasahaton pelean songon naung tinotuhon. Jala belga-belga muse pilihan adong may pilihan si tutungon, adong may pilihan si panganon, adong may hamulateon do lando pena asing jenis-jenis pilihan na di pasar nasida tama matutu idaon alaya kamang luinang topu majinaha Amos 5 ayat 20 sada 1 ayat 20 betul-betul do berlubuk-lubuk tarot to. Gugu-gugu musime parlubuk-lubuk ni. Tup. Boasa. Molo halak nawaras do menjaha Amos 5 ayat 20 sada 1 ayat 27 adorang so turpuk jamita tawon beh tarsongo situ tu do hita. Hira na disorok ronggur do hita. Kedengarannya seperti petir di siang bolong menghantam kita. Bahasa di dok Tuhani songonon huhagigion biasa naon huhagigion biasa naon nida akka ari rayamuna jaladang lomoro hakku di akka luhutamuna. Aku membenci, aku menghinakan perayaanmu dan aku tidak senang kepada
perkumpulan rakyatnya. Barang tersebut tiba dia kamang doinang. Tadi keadaan mereka itu sedang maju. Hidup mereka itu makmur, berjaya, dan mereka rajin-rajin beribadah. Alai puasa bagi Tuhan di peribadahan di bangsoi. Bukankah harusnya Tuhan merasa senang melihat umatnya rajin-rajin datang beribadah? Kok malah Tuhan menghinakan ibadah umatnya? Dan dia dikatakan tidak senang, aku tidak senang. Aluna salah dipamerkan di Tuhan ini. Apa yang salah di mata Tuhan dengan peribadahan umatnya? Di pasat bangsoi do pelian nabi hobar tunanya Tuhan ni Tuhan ini. Alai buasa dang lomo rohani Tuhan ini isi. Omma harus di Tuhan ini. Ai nang pe dipilih kamu tuau akka pilihan situ tungon do pilih si panganon dan lomo rohaku di si. Pilihan hamula teon sian pinahamuna pamueape dan peduli au di si. Bah. Datar song ditak kamang duinang. Nin narohat tama. Aidang hola pilihan na di pasahat bangsoi. Molo pe dang lomo rohana mida pilihan na di pasak nasida. Bapi nomad di ibadah nih di ende puji-pujian na di pinasa nasida ende nani ende on nasida tu di bata lo mau manian rohani di bata lahoma bigi HP tongdo dang lo mau rohana di dok do muse paholang mak sianau hagu turun ya ka edemu jala dang lo mau rohaku dang lo mau rohani pinggolhu UBG suara ni sordamu Amos 5 ayat 27. Tarsong situ tu kamang doina. Ini bagaikan petir di siang bolong. Alai nuai taida mak latar belakang itu jani tahu. Buasa topu songoni hata ni di bata. Buasa koras hata ni di bata. Memang benar bahwa bangsa Israel pada saat itu di bawah kepemimpinan Raja Yerobeam mengalami kemakmuran. Namun siapa sangka di balik kemakmuran itu terbungkus perilaku jahat terhadap rakyat kecil. Digosa-gosa halak na pugus, halak na dangol, dot akka na somardi hadiah. Jorbut situ tu pangalahui. Satahi do bekerja sama raja, akka pejabat, DPR na makrupani. Dohot akka namora bekerja sama nasida laho manggosa-gosa rakyaton pada lindak rakyaton jala di papel do uhum maradupun nasida. Artinya kemakmuran bangsa itu ternyata adalah kemakmuran bagi raja, kemakmuran pejabatnya, bukan kemakmuran rakyatnya secara umum. Holan di kalangan atas do HP kemakmurane. Di pajongjong pamaretta do kooperasi pemerintah dihatiai dan semua rakyat diwajibkan ikon manuhor alat-alat dan perlengkapan pertanian tu kooperasi pemerintah cangkul dan lain-lain rupane. Dohot arga nama cetibuk halak namora do dipakai pamaretta mabahen pembuatan alat-alati alai parkarejona ak halak nanangol gajina macai oti gabi nang pekarejo di sini di pabrik pembuatan alat-alati alai tongdo gabi marpogus nasida jala di loas donian akan apogusi marutang alai di pautang udah sida marhite bunga nama cetorbang ujung nadang tergarar nabe gabi dibuat mata nona bahit terus diutang molos warung tanona boha macarana diri nama dibuat dipakai gabi hatoban menjadi budak untuk menebus hutangnya songoni mana masa jala argani diri nabe gabi budak
doson argani sapasang sipatu. Jala memang sistem parutangan nasonima diberlakukan di tengah-tengah ni bangsa Israel di hati. Itu bisa kita baca di 2 Raja-Raja 4 ayat 1. Akut ni molo adong sada perkara di pengadilan, tidak ada pemenang selain daripada orang kaya. Saya di hamonako pejabat do akanamora alani hasunan manuru, alani uang sisip, uang suap. Amos 5 ayat 12. Taluma partigori, taluma napogosi, binah ini akka napapeot uhumi, binah ini akka uang sogokon. Digas nasida do kalak natigor ali di perak dot napogos sa arga sa pasang sipatu. Amos 2 ayat 6, Amos 8 ayat 6. Jala omma mabahin gabilang magigi matuhani marnida bangsa Israel. Di balik ini musyad kamang unang, Tuhan semakin murka, Tuhan semakin marah. Ala ternyata parugamo on nasida te kan do nakin parugamo on napi maju holan si Paulo rasa bingdo api nasida beribadah. Ditosion nasida do pati ini batal. Lomo-lomo na do dibahin. Amos 2 ayat 4. Molo adong parjanita manang panuirang nakoras laho paingoton, nakoras laho mamicang, nakoras marjanita songo si amoson diabati nasiya do asa unang yan ibana manuirami. Amos 2 ayat 12, Amos 7 ayat 12 sa 10. Molo lang tarabatanna molo ko terpaksa tangino nasida jamitai ditangihon dunia alai di bagasa rohana namurai di bagasa pikiran nape tongma macai roa dipikiri pangido nasida ima ikon janita nama muji-muji diri nama nyan ikon janita nama diring-diring nasida manyan burjudo hamubah matai olo do hamu mangurupi jabo do hamu bah tasoni manyan ikon janita namen dewakan pejabat dot akanamora manyan soni do janita nanyalomohoni nasida di hati ai dak Tuhani bena dipuji alai namorai nama dipuji marhide jamitai hirana makmur do idaun jala maju parugamoon HP maju di fisik do yang borohana sida daudo sian lomo ni rohani Tuhani umar garuni nasida fisik martibakon parmuluon ni rakyaton parmuluon ni jolmaon umar garuni nasida isi martibakon partodion ni jolmaon odo mabahet tarimas situ tu debata pola haruar hatani Tuhani mado huhagigigon paholang sianau dan lomo rohak kuninna. Dan puncak kemarahan Tuhan adalah dia akan membawa umatnya ke pembuangan yang jauh ke seberang Damsyik. Amos 5 ayat 27. Lapatanna sotung diripu akka raja, sotung diripu akka penguasa, akka pejabat, do akka namorai, do sudi akka pendukung nei, sotung diripu nasida, hohom Tuhani, marnida namasai. Tidak, Tuhan akan bertindak untuk menghukum orang-orang yang mempermainkan keadilan dan kebenaran. Hurian Tuhan. Tagamon do masa di konteks saunari, songon namasa di turpuk Jemitau. Kembali manakintu pamuhay ni Jemitau, slogan ni Dirgahayu Kemerdekaan RI 81, Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Macai dengan situ tua dia kamang do inang, murotai begi slogan ni tema yang diusung oleh pemerintah kita
mace uli digion alai biar roha atik do holan slogan samping menutupi keburukan holan ma asa tama bigeo sotundo di balik ini terbungkus perilaku kejahatan yang dibenci oleh Tuhan. Perilaku yang dibenci oleh Tuhan dalam firman ini adalah penjajahan terhadap rakyat kecil. Di antaranya wajib bayar pajak tinggi, wajib membeli di koperasi pemerintah dengan harga yang tinggi, diberi pinjaman dengan bunga yang tinggi, dan yang paling menjijikkan hati Tuhan adalah peribadahan yang tidak tulus, peribadahan yang menutupi kebusukan hati. Martangiang donian, marminggu donian, beribadah donian, alai rohana dau siat Tuhani, pikiranna dau siat Tuhani, ala ni. Nah dipangido de bata ima, ikon saur do peribadahani, tupa bahenan di tonga-tongani parnguluon sigalo pari. Semakin banyak ibadah, harusnya semakin mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama umat manusia. Itulah esensi ibadah yang sebenarnya. Semakin sering beribadah, semakin takut akan Tuhan. Semakin banyak beribadah, hatinya semakin baik dan benar. Odo lapatanna moedok Tuhani jadi marigiling-giling masongon aik uhumi jalah hati orang songon sungai naso olo marsi. Tetapi biarlah keadilan berbulung-bulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Amos 5 ayat 24. Lapatanna uhum dot hati gorani ikon natau panguluhon na digobarhon songon aik dot songon sungai di musim kemarau ikon mangalehon hanguluan do uhum dot hati gorani di tonga-tongani bangsot tahu, di mana hukum dan keadilan ditegakkan. Percayalah, di situ ada kehidupan yang sangat disenangi oleh Tuhan. Percayalah, di situ akan ada berkat Tuhan. Pos hatta debatado na pojong-jong untuk hati gorana di atas tanahon. Di papatar debatado keberpihakan na kepada orang-orang atau tong masih tiok tu hati orang keberpihakan na tuak kana kosona nasa tok tong makatahon hasit tongani jala diramuti di batado akka naginosagosa akka rakyat yang terjajah Tuhan jaga diodingi di batado nabi na indak lidah jala itu kole batado akka napugus na tertindas di parmudu-mudu akan nahona pugu dot halak na terpinggirkan anggia mah terwujud slogan Dirgahayu RI 81 Indonesia berdaulat adil dan makmur tugas ta bersama doi akamang do inang tugas bersama seluruh rakyat Indonesia jalayakin situ tudua Tuhan akan mewujudkan itu kalau kita benar-benar mengulang uhum dot hati goran ini bata. Salam merdeka. Amin. Mauliate mari bata di hatam dabadiai atau tong pai motok kami asa toktong marsitiup kami tu hati goran mi. Toktong ulau kami uhumi sitong di parmulo sigano pahari. Atong patau kami maulau ni saluna. Marhite to dini di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.